oxidado los cables, ¿verdad? Las partes metálicas, y a veces activaba, a veces no activaba. Y hacía falso contacto, no estaba mandando la señal correcta. Esto se debe a la grasa que se puede ver en esta como tarjeta electrónica. Ahí las pistas se puede ver que están bastante sucias y están llenas de grasa, y esto pues dificulta la señal que manda hacia la tarjeta.